булган заманда, кәҙә командир, өйрәк үрәтник булганда яшәгән бер батыр һунарсы. Һунарсы әҙер. Ул кейек ҡоштарға һунар иткән. Бер заман уның юлына бүре осраған. Бына бүре лә әҙер. Һунарсы бүрене атырға уйлаған. Уҡ һаҙағын тоҫҡаған бүре телгә килә. Әкиәт сайын. Сәмәрҙә бөгөн әкиәт тыңлайбыҙмы инде? Тәүҙә күрен, шунан белерһең. Бәй, культура эшләгәнһең бит. Ихтибар. Шулай итеп, Айзиләнең тәүге күләмле һындары. Мин тырышҡан булам, ә һин көләһең. Бер кем дә көлмәй. Киреһенсә маҡтайым бит. Башҡаса улай итмәм, ғәфү ит, Айзилә. Айзилә тим. Үпкәләмә инде. Әйҙә минең менән сәйәхәткә. Ҡайҙа? Скульптор Тамара Нечаеваның ижад донъяһына. Әйҙә. Айзилә, ҡара әле. Был Тамара Нечаева, Башҡортостандың халыҡ рәссамы, арҙаҡлы скульптор. Күрәһеңме, ҡалай оҫта итеп һөнәүәләй. Скульптор Тамара Нечаева ташҡа йән өргән кеүек ул. Бөйөк рус яҙыусыһы Сергей Аксаковҡа арналған һәйкәлен генә ал. Ташһын булһа ла, йылылыҡ бөркөлгән һымаҡ унан. Тамара Нечаева башҡорт һынлы сәнғәтен донъя кимәленә сығарған скульптор. Уның эштәре беҙҙә генә түгел, сит илдәрҙә лә ҡуйылған. Ҡайҙа? Эстонияның Палдиски ҡалаһында. Батырыбыҙ Салауатҡа арналған был һәйкәл вәт шәбәй. Ҡара әле, яугир Салауатты ҡурҡыу белмәп, ғорур итеп һүрәтләгән. Тамара Нечаеваның фарфорҙан эшләгән эштәрен күрһәң. Буяуҙары шул тиклем сағыу, хәрәкәттәр нескә, теремек. Тағы ла Тамара Нечаева керамика менән дә эшләй. Ә нимә ул керамика? Керамика ул яндырылған балсыҡ. Уға төрлө буяуҙар ҡушып төҫ бирһәң дә була. Тамара Нечаева һоҡланғыс скульптор. Эй, Айзилә дуҫ, онотоп торам. Нимәне оноттоң? Миңә скульптор янына барырға кәрәк. Мәүлитбай ағай Хәлилов скульптура эшләү серҙәренә өйрәтәм тип вәғәҙә иткәйне. Ярай һуң, бар. Сәләм, Мәүлитбай ағай. Ай, Сәмәкәй, килдеңме ни? Күптән көтәм үҙеңде. Кемде эшләйһегеҙ? Бер уҡыусының иптәшенә бүләк ясарға. Балсыҡ ҡыҙыл була түгелме ни? Балсыҡтар төрлө була. Улар төҫө менән айырылып тора бер яҡтан. Төҫө менән ҡыҙыл балсыҡ, һоро балсыҡ, көрән балсыҡ. Һыу күберәк һипкән һайын балсыҡ тиҙерәк йомшара. Ә һыу һибеп тормаһаң, ул ҡата. Таш кеүек булырға мөмкин даже. Ә бына керамика балсығынан эшләнгән әйберләрҙе, һындәрҙе киптереп, аҙаҡтан махсус мейесләрҙә яндырып, уларҙы ташҡа әйләндерәләр. Живописта буяу, бумала менән һүрәт яҙалар. График рәссамдың эше менән дә танышмын. Мәүлитбай ағай, әйтегеҙ әле, скульптор эшен нисек ҡора? Сәмәкәй, скульпторҙың эше бик ҡатмарлы. Мына ошо башлар өсөн беҙгә иң беренсе каркас ясарға кәрәк. Каркас ул мына ошо таҡтанан тора. Һәр ваҡыт күҙ кимәле булырға тейеш эштең уртаһында.
Шунан шул балсык менен һылап, кешенең битен, йөзен или һынын эшләп куярга кирәк. Уны бер яктан кул менән дә һылап эшләп була бит инде. Шулай итеп, ана күрәтәм мен үзеңә. Шулай итеп, шулай итеп. Или ошондой инструмент менән. Тигез булмаган җирләрдә тигезләп, һыда торган җирләрне һыдгылап эшләй торган корал. Менә ошо башты эшләр өчен кешенең анатомиясы белергә кирәк. Скульпторның күңеле булырга тиеш, фикерләре булырга тиеш. Ошо эшләгән кешегә үзенең карашы булырга тиеш. Шунда килеп чыгарга мөмкин үзенә күрә бер образ. Скульптор ошо басыктан башта эшләп биткәч, гипс менән шуны формага ала, шуннан килеп чыга безнең алда уже балсыктан түгел, гипстан ошондый баш. Әлбәттә катмарлы, аның өчен ул процессты карап торырга кирәк. Эшләп биткән баш ул үзеннән үзе тере күк карап торырга тиеш. Вәт шәбәй! Бүгенгә минең эш бетте. Ошо балсык эш катмаһын өчен аны һыу менән һибеп, йомшартып, арттан юеш сепрәк менән ябып куярга кирәк. Полиэтилен менән бәйләп куярга кирәк. Балсыктан тыш, скульптор тагы нинди материалдар менән эш итә? Балсыктан эшләүдән башка скульптор агас материалы менән тоже кулланыла. Иң беренче ошо агас китәгенә каләм менән хүрәт ясайлар. Ана хәрмен кисә башлаям. Был кискечләр агас менән эшләгәндә кулланыла торган кораллар. Менә сәмәкәй ошо эш бетте дигәндә була. Монда калды ошондагы бидекләрен эшләп бетергә. Артан шуннан соң аны марилка менән буяп и балавыз менән хөртеп куялар. Сәмәкәй бакһаң табигать үзе скульптор икән. Менә ошо агасты мин урмандан табып алып кайттым. Менә үз ягын караганда ул үзенә үзе беткән, һыгылмалы бер формага килгән. Монда мин бер yerендә дә бер нәмә тиеп тормадым. Астягын утыртып постаментка утыртып куйдым. Менә Урал батырга арналган ошондый фигураны. Скульптураның бар үзенең пластика, конструкция и хәрәкәте. И шундый әйберләр менән автор үзенең күңелен, үзенең фикерләрен күрсәтергә тырыша. Мәүлид баягай, скульптураның төрләре күпме? Скульптура берничә төркемгә бүленеп тора. Ул менә ошо яткан медальләр бөтәһеләр рельефка кергән. Менә ошолар рельеф. Рельеф үзе ике төргә бүленә. Бере горельеф, икенчесе барельеф. Менә барельеф ул фондан бик нык аерылып торырга тиеш түгел. Кырдан караганда, күрәһеңме моны? Нык аерылмай. Но алдан караганда ул ниндидер үзенә күрә уже объем бирә. Горельефка килгәндә ул менә карале, ситтән бик нык сыгып тора. Но шулай да үзенең фоныннан аерылмай. Мондай скульптуралар ул керә уже юмор скульптураларга. Ни өчен юмор дип атала? Бу мондай скульптураны төрле яктан карап була шайтып. Шуның өчен аны юмор скульптура дип атайлар. Шуннан башка скульптура була монументальный. Монументальный ул кемгәлер бөек шәхескәме арналган скульптура. Хынымы, башымы или бюстымы, улар бөтәһе монументальный скульптурага карай. Мәүлид баягай, һез Башкортостандың халык шагыйрьләре Шәйхзада Бабич, Назар Нәҗми һәйкәлләренең авторы. Шулай бит? Дүртөйле минең Бабичка арналган һәйкәл, менә эскизлар. Һәр бер монументаль скульптураны эшләгәндә уларның вариантлары булырга тиеш. Шул варианты шәхесте сары булмай. Шәхесте белерсен, беренче аның тормышын менә кытканырга кирәк. Уның ничек яшәгәнен, уның теге иҗади тормышын белергә кирәк. Ысынлап та калай матур. Скульптор эшләгәндә һәр вакыт махсус әйберләр кирәк. Менә махсус күзлек, менә соң кермәгән күзгә теге авырлык була инде. Менә соң эскә кермәгән өчен. Менә хәзер алабыз да ошо инструментты. Кырып
батып, формға китерге тырышабыз. Адақтан тегнардақлар менен ышқып, мақсус құраллар менен аны елтіратып, ішіле бітіріп қойып бұға. Вәт шәбәй. Мұны қадыр көрсетем, несегерек граниттан ішлерге. Біз оның үшін инструментлар универсалдіклі. Бұл темірдің ұсында тағам бұларға тейіш сондай напай екен, еңілсі олайынды. Ишул победитсіз, еңілсіз гранитті сұқу бек қайынды. Вәт шәбәй. Таш тылама тұрғын ғайлендіріп бұла. Скульптор бұларға тілеген кіші, әр вақыт ойларға тейіш. Еш ойынса ғана түгіл, өзінің көңілі ойынса, өзінің фикірі ойынса, онсыз скульптор болу болмай. Әңгімегіз бик фәһімле болды. Рахмет сізге. Яра семекей, хау болып тұр. Скульптураның да түбіне түштік. Несігіріп түштік ху? Я, сөйле. Һөйләмәк тиһең мәле. Скульптура ул һыңлы сәнгатең бер төрө. Күләмле һындар скульптураға ҡарай. Һындарҙы балсыҡтан, пластилиндан, балауыҙҙан әүәләйҙәр. Ағастан, таштан да скульптура эшләйҙәр. Салауат Юлаевтың һәйкәле скульптураға ҡарай. Атҡырлығыңды иҫбатланың. Минең тырышлығым бушҡа китмәне тимәк. Дуҫтарыбыҙҙың да тырышлығы бушҡа китмәһен. Тел төбөндә аңланым. Алда Семәр күргәҙмәһе. Күгәрсендә 10 йәшлек Азат Яугилдиндың рәсеме. Акварель менән эшләнгән. Күк йөҙө баҙлап янған йондоҙҙар менән тулған. Алғы планда төшөрөлгән космик карабы йыһан киңлектәрен гиҙеп, галактиканы тикшерә буғай. Африка тип атаған рәсемен 4 йәшлек Искәндәр Балғазин. Йәш рәссамдың һүрәте төҫтәргә бик бай. Ҡып-ҡыҙыл ҡояшты ғына ал. Нурҙары менән бар донъяны ҡыҙҙырғандай. Искәндәрҙең уйлауынса, Африкала иҫ киткес, ғәжәп хайуандар йәшәй икән. Йәйгә арнап эшләнгән тағы бер һүрәт. Лилиә үҙенең һүрәтендә йәйге көндөң бөтә матурлығын бир алған. Һомғол ҡайындар, талғын ғына иҫкән елгә тирбәлә кеүек. Ҡолонсағын эйәртеп, күл буйында үлән уртлап йөрөгән ерән атты ла бик оҫта төшөргән Лилиә. Графика төрөнә ҡараған был һүрәтте Өфөнән Батырша Күсемханов ебәргән. Натюрмортын төҫлө аҡбур менән эшләгән ул. Зәңгәр, һары, йәшел төҫтәрҙең бөтә сағылышын тапҡан йәш рәссам. Карина үҙенең һүрәтендә аҡлыҡ, сафлыҡ бөркөп торған ҡышты һүрәтләгән. Ҡар бабай әүәләүсе малай менән ҡыҙыҡай ҙа көндөң матурлығына, ябалаҡлап яуған ҡарға шатланып, беҙҙе саҡыра кеүек. Динара Саяхова ла ҡышты ярата икән. Ҡар бабайы ысын һымаҡ Динарының бик теремек күренә. Һүрәттә Саян Шыршыҡай да, бәҫ ҡунған ағастар да ентекләп эшләнгән. Иң сағыу һүрәт Искәндәр Балғазиндыҡы. Скульптура менән таныштыҡ, еңеүсене билдәләнек. Хәҙер хушлашаҡ та була. Дуҫтар, һүрәттәрегеҙҙе, ҡул эштәрегеҙҙе беҙгә ебәрегеҙ. Беҙҙең адрес: Өфө ҡалаһы, Ғафур урамы 11, Тамыр студияһы, Семәргә. Хушығыҙ. Хушығыҙ!